Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa in kuntum junuban fattaharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadum minkum minal ghaiti aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu al-ayah. Ihwatu iman, sidang kuliah subuh rahimakumullah. Bahasan dina subuh ayeuna masih pakuat pakait sareng masalah tayamum. Nu janten permasalahan nyaeta naha kenging 2 kali salat atanapi leuwih ku sakali tayamum. Dina bab hadis ngeunaan wudu sareng bab tayamum nyata hadisna anu kalimat la sholata liman la wudu alahu, teu sah salat mun teu wudu. Tah ieu hadis teh bisa sahih bisa dhaif. Upami dina qaidah secara keumuman sapertos nu diungkapkeun al-am yufidul umum, ari nu umum teh digunakeunana keur kaumuman. Tadina hal ieu para ulama tangtosna aya beda pemahaman. Naon anu janten permasalahan? Sebab nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nguningakeun dina masalah sapertos dina ayat nu tadi, mun mah anjeun gering naha kedah diganti, naha kudu wudu wae gitu. Sebab dina hadisna tadi la sholata liman la wudu'a, teu sah salat mun teu wudu. Tah sementawis nalika jalma gering dina ayatna wa in kuntum mardo, tanwi kedudukan hadis bisa sahih bisa dhaif. Upami secara keumuman nuduhkeun yen pada umumna mungkin kitu, di mana jalma rek ngalaksanakeun salat teh warudu. Tah kumargi eta mangga tina hal ieu urang ungkap masalahna nah nya kedah 2 kali atanapi sakali wudu wae. Naon masalahna? Margi ieu kadudukan hukum. Di antawisna para ahli fikih berbeda pendapat bahwa 1 kali tayamum itu hanya berlaku untuk 1 kali sholat. Dumasar karena penjelasan dina al-muhadab. Wala yazuzu lil mutayammami ayyusalla bitayammumi wahidin aktsara min faridatin.
Tidak boleh bagi yang tayamum bersolat dengan sekali tayamum atau dengan satu kali tayamum untuk 2 kali solat fardu atau lebih. Kayu alasan anu kahiji. Jadi tidak boleh bagi orang yang tayamum 1 kali solat kecuali dengan 1 tayamum. Nah alasanana berarti lamun ayeuna saupama terjadi karena salat lohor tayamum, tangke nalika salat asar kudu tayamum deui. Tayna kieu dina bab wudu tingali. Ibnul Qayyim dina kitab Jadul Ma'ad anjeunna ngungkapkeun ungkapan sapertos kieu. Kana yatawaddu likulli sholatin. Nabi berwudu tiap-tiap bade salat. Udah jelas pan tadi teh hadisna la sholata liman la wudu'a, tidak sah salat mun teu wudu. Tah Ibnu Qayyim nganyatakeun dina kateranganana kana yatawaddu likulli sholatin. Nabi berwudu dina tiap-tiap mau sholat. Warubama tak aya deui ada sholata biwuduin wahidin. Nabi melaksanakan sholat dengan 1 kali wudu. Pertanyaanana berarti Nabi henteu batal. Nah, sebab layak balullahu sholata ahadikum idza ahdatsa hatta yatawaddoa. Layak balu tidak akan menerima Allahu Allah sholata ahadikum sholat seseorang di antara kalian idza ahdasa hatta yatawaddoa, di mana dia berhadas sehingga dia berwudu lagi. Hadis ieu nganyatakeun warubbama ada sholata biwuduin wahidin. Kadang-kadang ini ada sholata melaksanakan sholat biwuduin wahidin dengan 1 kali wudu, berarti Nabi teu batal. Nah teu batal, apakah Nabi tidak pernah makan dan minum? Dalam hal ini Abi Hurairah ditanya, mal hadatsu ya Aba Hurairah, apa sih yang disebut hadas sehingga seseorang di mana dia mau sholat tidak berwudu? Yang membatalkan wudu itu apa? Qala Abu Hurairah pusaun au durratun, buang air, buang angin. Pusaun kentut, au durratun atau buang air besar. Nah jadi dengan hadis ini bahwa Rasul itu biasa makan. Sedangkan dalam hadis lain ada begini, atawaddu min luhumil gonam, atawaddu min luhumil ibil. Kata sahabat, apakah harus wudu setelah makan daging domba? Apakah harus wudu jika makan daging onta? Maka Rasul menjawab, man in syi'ta, kalau kamu mau. Kalau setelah makan daging kambing apakah boleh berwudu? Kata Nabi, kumaha karep we kamu. Menunjukkan naon? Menunjukkan tidak membatalkan wudu. Sementara di hadis anu makan daging onta
Siapa yang makan daging onta harus wudu. Sok hijikeun jeung hadis anu ieu. Abi Hurairah ditanya tentang yang berkenaan dengan yang membatalkan wudu yang disebut hadas tadi. Mal hadatsu ya Abu Hurairah. Kalau begitu apa yang disebut hadas yang membatalkan wudu seseorang itu? Maka Abi Hurairah menjawab, pusaun au durotun. Kentut, keluar angin, rek gede rek leutik, au durotun dituturkeun atau buang air besar. Nah cenah iki teu teu ngabatalkeun. Nya teu disebutkeun nya dina eta hadis mah. Kieu apa logikana? Mun bapa ayeuna kahampangan, mun bapa miceun pasti naon? Mun kahampangan pasti miceun. Nah makanya durotun dina hadisna teh. Tah sementara dina bab wudu warubama ada salata. Kadang-kadang Nabi pernah melaksanakan salat biwuduin wahidin dengan satu kali wudu. Nah menunjukkan apapun makanan yang dimakan setelah dia sholat, mau sholat lagi tidak membatalkan wudu. Bahkan para ahli fikih, siapa yang wudu terserah, tidak wudu pun tidak membatalkan. Maka berkomentar tentang hadis ini tidak bertentangan dengan hadis yang dinyatakan oleh Abi Hurairah. Terus bagaimana imam yang 4 menyatakan tentang yang membatalkan wudu? Al-khuruju al-mu'tadi minas sabilaini. Yang membatalkan wudu itu adalah yang biasa keluar dari 2 jalan. Al-hurujul mu'tadi minas sabilaini, yang biasa keluar dari 2 jalan. Nu mana? Ka hareup jeung nu ka handap. Pusaun au durotun. Buang air besar, buang air kecil dan kencing. Nah itu yang menurut imam yang 4 yang membatalkan wudu. Adapun bersentuhan, sebab kita melihat dari ayat lamastumun nisa itu bukan bersentuhan laki-laki dan perempuan. Bahkan Rasul menggendong cucunya perempuan. Itu menunjukkan bersentuhan laki-laki dan perempuan tidak membatalkan. Nah makanya ku hadis anu nembe Ibnu Qayyim memberikan satu penjelasan bahwa selama dia tidak keluar dari 2 jalan, menunjukkan mau makan apa itu tidak termasuk membatalkan wudu. Sebab apa? Ibnu Qayyim tegas, ada salata biwuduin wahidin. Ini kalau berbicara tentang yang membatalkan. Sedangkan kalau kita berbicara tentang yang sunat, can abdi marek wudu deui sanajan can batal. Nah itu istilah di dana fikih aya hukum sunat sabadana wajib. Non anu dimaksud can batal tadi oge, anu wudu nu teu heula ayeuna wudu deui lumpatna kana kaidah usul fikih. Naon ari sunat teh? Dilaksanakeun meunang ganjaran. Teu dilaksanakeun teu naon-naon. Artinya bahwa dengan wudu tadi sholat masih bisa dilaksanakan. Nah begitu juga tayamum. Nah sedangkan di antara para ahli fikih yang mempunyai pengertian la yajuju lil mutayammumi ayyusalliya bitayammumin wahidin aksara min faridatin. Itu dalam kitab Al-Muhadab menganggap atau berpedoman pada bahwa tidak boleh cok hijikeun jeung nu tadi jeung wudu. Kemudian dari Ibnu Abbas, an Ibni Abbasin radhiyallahu anhu qala minas sunnati alla yusalliya
ar-rajulu bitayamumi ila sholatan wahidatan summa yatayammamu lis sholatil ukhra. Dina bab tayamum Pak aya hadis ieu. Ti Ibnu Abbas mudah-mudahan Allah mikaridho ka anjeunna minas sunnati. Tah ka dieu aya kalimat alif lam. Minas sunnati menurut sunnah atau menurut Rasul. Allah ayyusolli tidak boleh seorang salat ar-rajulu seorang bitayamumi dengan tayamum ila salatan wahidatan kecuali dengan satu kali salat saja. Tayamum eta salatna eta asar rek salat di asar tayamum deui sameme salat asar. Summa yatayammamu lis salatil ukhra. Tayeu nu dijadikeun dalil yen tayamum teu meunang 2 kali komo leuwih. Kumaha penjelasan Ibnu Hajar Al-Asqalani berkenaan dengan hadis itu? Kumaha komentar beliau? Rawahu Daruqutni bi isnadin dhaifin jiddan. Hadis tersebut diriwayatkan oleh Imam Ad-Daruqutni bi isnadin dengan sanad dhaifin jiddan, sangat lemah. Aya dalilna mah Pak eta tah. Tapi ditingali hadisna naon? Lemah. Seperti yang telah kita ungkap dulu bahwa yang dijadikan dalil itu adalah hadisnya yang sahih, yang lemah itu bukan dalil. Nah, kata Ad-Daruqutni hadisna teh dhaif teu meunang dipake. Berarti kembali lagi sebagaimana yang diterangkan oleh Ibnul Qayyim bahwa kelebihan tayamum dibandingkan dengan wudu apa? Tayamum bisa ngagantikeun mandi. Ya, sedangkan wudu teu bisa ngagantikeun mandi. Nah, oleh karena itu kata Ad-Daruqutni tong dipake eta dalil teh. Kenapa? Kacida lemahna teh. Cik, alasan dilemahkeunana hadis eta nu mana? Sebab bertentangan jeung hadis anu tadi. Saur Abi Hurairah, kata Abi Hurairah naon? Yang membatalkan wudu dan membatalkan tayamum. Sebab kalimatna la sholata tidak diterima sholat kalau dia punya hadas. Yang disebut hadas itu adalah itu tadi pusaun au durotun. Baik dalam wudu ataupun dalam tayamum. Wudu tayamum itu kan beda. Kalau istilah penyebutan. Tapi kalau kita dikembalikan kepada fungsi keurnaon jelema tayamum rek salat. Ai wudu rek salat. Kalau begitu selama dia tidak berhadas maka tayamum berjalan. Nah, adapun ada komentar yang seperti tadi kata Ad-Daruqutni bi isnadin dhaifin jiddan, tayamum kalau hanya dengan satu kali salat itu hadisnya sangat lemah sekali. Kenapa? Bertentangan dengan hadis yang lebih sahih. Itu Imam Ad-Daruqutni. Kenapa disangat dilemahkan? Li'annahu min riwayatil Hasan ibni Imarata wa huwa dhaifun jiddan wa qad ja'alallahu at-tayammumu badalal wudu'i biduni qaidin falhaqu annahu la yantaqidu illa bima yunkidul wudu'a wa biwujudil ma'i awil qudrati ala istimalihi. Ini catatan dalam Bulughul Maram yang tidak terjemah, ada di bawah hadis-hadis tersebut takliknya. Nah, kemudian li'annahu karena sesungguhnya dalam hadis tersebut min riwayatil Hasani dari riwayat Hasan bin Ammaroh wa huwa dhaifun jiddan. Nah, tinggal tanya kenapa hadis itu didhaifkan?
Kenapa di dalam rawi didoibkan? Karena diantara seperti yang diterangkan bahwa kenapa hadis itu doib, karena diantaranya ada orang-orang yang memang tidak benar, baik dalam akhlak, suka bohong. Dan ternyata hadis itu dilemahkan karena bertentangan dengan hadis yang lainnya. Nah ini alasan hadis itu didoibkan. Nah kemudian di situ biwujudil ma'i awil qudrati ala istimali, dengan kalimat tayamum adalah disebabkan tidak memungkinkan, kemudian tidak memungkinkan menggunakan air. Nah pada dasarnya baik wudu ataupun tayamum semuanya adalah untuk pembebasan hadas dalam sholat. Nah oleh karena itu di sini kita tarik kesimpulan. Pertama, tayamum adanya syariat ketika satu orang sakit, ya. Luka dua ketika bepergian, dan yang ketiga ketika tidak mendapatkan air. Kalau di dalam berwudu Rasulullah berwudu tiap-tiap kali sholat, kemudian ada juga keterangan bahwa pernah Nabi 1 kali wudu untuk 5 kali sholat. Sedangkan yang disebut hadas di dalam hadis yang berkaitan dengan masalah sholat adalah hal yang membatalkan atau tidak sahnya seseorang dalam melakukan kewajiban, sebagaimana yang diungkapkan apa itu rukun. Ma yatawaqqafu alaihi sihhatus syai'i wa kana juz'un minhu. Yang disebut rukun ma yatawaqqafu, apa yang melengkapi, alaihi baginya, bagi sesuatu, sihhatus syai'i sahnya sesuatu, wakana juz'un minhu, dan itu bagian dari rukun tadi. Apa dijadikan rukun? Tisah sholat namun teu wudu itu. Sedangkan bagi orang yang sakit kudu sholat, tapi temenang kena cai. Maka oleh karena itu, nah disinilah tayamum disyariatkan. Itu mah jalma abdi mah hoream wudu weh, malas wudu, tidak boleh sholat. Pek wae sholatan morek ditarima, seperti jalma teu nyampurnakeun kana wudu. Sebab di dalam ayatnya idza kumtum ilas sholati pas bigil wudu'a summastaqbilil kiblata, di mana kamu berdiri untuk sholat. Di mana berdiri untuk sholat. Pas bigil wudu'a, sempurnakan dulu wudunya. Berarti kalau belum sempurna jangan dulu sholat. Summastaqbilil kiblat, kemudian telah menghadap kiblat. Harus apa yang dilakukan? Pakabir, langsung takbir. Tidak ada bacaan sebelumnya. Sebelum sholat tidak ada bacaan, kecuali hanya dimulai dengan takbir. Itu yang diterangkan oleh Nabi. Nah adapun tadi yang disebutkan tayamum, bahwa tayamum itu wudu bagi orang yang sakit atau bepergian atau tidak mendapatkan air. Adapun kedudukan tayamum, kata Ibnul Qayyim, maqamal wudu'i, sederajat dengan wudu. Kenapa sederajat dengan wudu? Di sini ada ilatnya. Kenapa? Sebab yang membatalkan wudu itu adalah ini dan ini tadi dua. Maka dengan begitu jelas kesimpulan dari hadis tersebut. Kenapa didoibkan? Karena bertentangan dengan hadis yang
lainnya. Kemudian sekarang bagaimana kalau orang tersebut sudah berwudu kemudian dia mau sholat? Ya teruskan. Kenapa? Sebab yang dinyatakan oleh imam yang 4 al-khurujul mu'tadi minas sabilaini, sebab tidak keluar dari 2 jalan. Makan bala-bala minyak gitunya seumpama, apakah membatalkan? Tidak. Seperti halnya orang yang berpuasa. Apa yang membatalkan puasa? Orang yang makan, minum, bercampur dengan istri di waktu siang. Bagaimana kalau orang tersebut mencuci muka sebenget, diceceh? Itu pernah dilakukan oleh Nabi. Diceceh mah da lain nginum, Pak. Pan orang mah loba wudu ge pan loba sebenget, duka katang lamun wuduna bari. Ada keterangan ketika kita menghirup air. Asbigil, nah gitu kalimatnya. Asbigi atau wabalik bil istinsak. Yang benar ketika kita menghirup air. Jadi kan dalam berwudu itu bukan lain-welan irung. Bukan begitu kan? Tapi istansako, Nabi menghirup air ke hidung. Wabalik bil istinsak, sing benar ketika menghirup air. Illa ayakuna so'iman, kecuali keadaan kamu dalam keadaan puasa. Kenapa? Bisi aya nu alasan. Minum cainya. Henteu, da abdi mah tina irung. Tah, kali yeuh bukan minum, kalau minum kan dari sini. Cik pangna nginum dibatalkeun naon? Sebab nyebeuhkeun beteung. Kalau menghirup air ke hidung kemudian sebeuh beteung, teu batal gitu. Atuh naon bedana jeung ngiseup rokok? Lamun karena beuseubeung kitu nya beteung sebeuh ieu mah batal. Pan ngarokok mah eueuh sebeuhna. Nah, oleh karena itu alasan di dalam wabalik bil istinsak. Ketika orang telah menyempurnakan dalam berwudu, maka kalau belum sempurna jangan dulu sholat. Nah ini pun sama apa yang dikatakan oleh Ibnul Qayyim dalam penjelasannya berkenaan dengan tayamum, bahwa tayamum sederajat dengan wudu, bahkan tayamum ada lebihnya dibandingkan dengan wudu. Neta Pak tayamum. Kemudian ada pertanyaan, kalau doa tayamum naon? Doa tayamum aya bismillah. Di dalam tayamum tidak ada doa khusus. Artinya begini Pak. Secara hadis umum, kullu amrin dibalin. Setiap urusan yang dikerjakan oleh seseorang, amrin dibalin. La yubda bi bismillah, tidak dimulai dengan bismillah. Pan batur mah kitu nya. Di lapang di mana kalau mau melakukan sesuatu itu begini. Karena mereka apa? Itu syiar mereka. Nah, di sini Rasulullah menyatakan kullu amrin dibalin, setiap perkara yang tidak dimulai dengan bismillah, bahwa azdam, bagi umat Islam itu loh sungguh sayang. Sia-sia. Makanya di sini Rasulullah SAW dalam penjelasannya tidak ada yang diucapkan sebelum berwudu kecuali ucapan bismillah. Eta mah urang Sunda nu sok ngaleuwih mah niat abdi rek wudu mah. Keun apa Allah mah da apaleun. Mun ayeuna jalma wudu jam 12 menyarek salat subuh. Nah, di sini ungkapan yang diungkapkan oleh Rasulullah tidak ada bacaan sebelum berwudu kecuali ucapan bismillah. Awas hati-hati. Dina hadisna ge bismillah, cek babat teh bismillah kitu nya. Ayeuna mobil pan katingali Pak. Lain bismillahirrahmanirrahim duka cangkeul kaditu neruskeunana duka kumaha? Bismillah. Sok pangneangankeun ayatna Quran aya anu kalimat bismillah hungkul.
bismillah. Pan kalituna Rahman Bismillahirrahmanirrahim itu ungkapan. Senada dalil lagi kudu ar-rahmanir-rahim. Pangneangankeun ayat nu teu make ar-rahmanir-rahim. Rasul ka raja Rasul ka Romawi Bismillahirrahmanirrahim min Muhammadin ila adimi Roma kepada pembesar-pembesar Roma. Bismillahirrahmanirrahim. Dan tidak ada bacaan setelah berwudu kecuali ungkapan syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Itu ketika berwudu. Dina tayamum ada doa. Tidak ada sebelum tayamum mengucapkan bismillah, tidak ada. Kalau secara khusus. Nah, sebagaimana yang diungkapkan dalam kaidah usul fikih, idza warada mutlaqon yabqa ala itlaqihi. Di mana kalimat itu umum, gunakan tentang keumumannya. Wa idza warada muqayyadan, di mana ada muqayyad, maka tetapkan kemuqayyadannya, kekhususannya. Sebab di dalam masalah tayamum tidak ada doa, kata Nabi, tidak sah tayamum kalau tidak baca bismillah, tidak ada. Karena tidak ada, maka kembalikan lagi perkara tersebut kepada keumumannya. Walaupun sebelum tayamum tidak ada hadis yang menyatakan harus bismillah, sedangkan dalam hadis secara keumuman apapun yang akan kita lakukan harus dimulai dengan bismillah, menunjukkan maka bismillah itu dibaca sebelum tayamum, bukan karena kekhususan dalil, tapi itu karena keumuman lapadnya. Cek bapak tadi dalil abdi mah moal babacaan panglebarkeun, walaupun memang tidak ada dalil yang khusus, tinggal kembalikan lagi kepada kaidah yang umum. Itu Pak. Jadi alhasil bahwa tayamum boleh dipergunakan untuk beberapa kali sholat. Bisi tunggu di rumah sakit, bisi bapak keur nyaba itu batal henteu, ta eta mah tinggal keyakinan kita. Jadi batal henteu. Selama kita yakin tidak batal, terus we. Karena cenah banyak makan, sekali lagi makan tidak membatalkan tayamum ataupun tidak membatalkan wudu. Sakitu nu kapihatur, mudah-mudahan sing langkung yakin karena penjelasan naon margina margi ieu hukum anu ku Allah ku Rasul tos dicontohkeun. Bilih kasabat jenengan sapunten anu kasuhun Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.